Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Ухатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа рассоциациа раԥхьатәи аконференциа. Адунеи амш иазкны Пицунда ақалақь аҿы имҩаԥыргеит асабша. Иналукааша аԥсуа шәҟәыҩҩы апоет Иван Ҭарба диижьҭеи 85 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз мҩаԥган Баслахәтәи абжьаратә школ аҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит ашәахтәқәа рзы ауал зқәу рызҵаара аӡбара иазкны. Аилацәажәара иалахәын аминистррақәеи аусҳәарҭақәеи рнапхгаҩцәеи, иара убас Амилаҭтә банки Аԥсны аҵәахырҭатә банки реиҳабацәеи. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ашәахтә ацәӡара азакәан ацәхьаҵра аӡәгьы азин шимам, ауал зегьы иршәалар шакәу. Рауль Ҳаџьымба азинхьчаратә усбарҭақәа рнапы ианиҵеит ҷыдала азҿлымҳара рырҭарц ашәахтә закәанԥҵара еилазго аусҭкылаҩцәа. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа рассоциациа раԥхьатәи аконференциа. Абар шьҭа шықәсык ҵуеит иаԥҵоуижьҭеи ауаажәларратә хеилак аветеранцәа рассоциациа. Уи хықәкы хаданы иамоуп Аџьынџьтәылатәи еибашьра иалахәыз аҩныҵҟатәи аусбарҭа аусзуҩцәа ацхыраара рыҭара. Иахьазы ассоциациа иалоуп 200-ҩык инарзынаԥшуа аветеранцәа. Ауаажәларратә хеилак ахантәаҩы Аслан Дгебиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, шықәсык иалагӡаны бжьҩык амилициа аветеранцәа ишрыҭаз ацхыраара. Иҳәеит, аринахысгьы уи аус шацҵахо. Аиҩызара аганахьала, аибабара аганахьала, аицхыраара аганахьала, ҟәрышь еизгара адҳәалоуп. Уи ҳара акгьы, аӡәы иҟынтәигьы аӡәгьы имаҳхӡом, абри иалахәу, абас нас ҳаилацәажәаны иаҳаӡбаз ауп. Ацхыраара аганахьала, нас измам, измоу, ичмазаҩхаз, акгьы зхәыҷу, дычмазаҩу, акгьы, акьыхьма, ҽакьыхьма, абри аганахьалоуп, абри аизгара иадҳәалан ишыҟоу, уаҳа ахарџь џьаргьы ҳзыҟаҵаӡом. Иара изаҳҭаххаз абас ҳаиднакылап аибашьцәа, МВД иаҵанакуа аганахьала абриоуп. Ари џьоукы ргәы иаанагар ҟалоит, ари уажәы аполитика аганахь идырхар ҟалоит, егьи ҽак ҟалоит, ҽак ҟалоит. Ҳара аполитика уаанӡагьы ҳалахәымызт, иахьаӡаӡасгьы ҳҽалаҳхәарӡом. Иԥсҭазаара далҵит Ҭырқәтәылантәи зыԥсадгьыл ахь нхара ҳәа иааз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Леон иорден занашьоу Иџьаби Агрба. Шәышықәса инареиҳаны Аԥсны иаҟәыҭханы иҟаз аԥсуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәра анырлахьынҵаха, нхара иааз дыруаӡәкын Иџьаби Агрба. Аԥсны аҟазаареи аҟамзаареи рызҵаара анцәырҵ, Иџьаби Агрба хьаҳәхьачара ҟамҵакәа абџьар шьҭыхны иашьцәа дрывагылеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рхьацаразы. Сагрбоуп, Иџьаби сыхьӡуп. Уара издыруеит, урхәит, Шрома ҳәа иҟаз уреиуан ҳәа сыҟоуп уаргьы. Аи, Шрам саануацәа. Иџьаби Агрба аԥсуаа имҩаԥыргоз ажәыларақәа зегь дрылахәны, аиааира амш даԥылеит сентиабр 30 рзы. Ус ара иҳацыдаз Емер Сангәлиа аԥхьа дысгәалашәоит. Ҭырқәтәылантәи еиҭа Седаҭ даан, Сонер Гогәуа даан, Муха Аҭыршьба даан. Ари Ешыра аганала еиҳарак исгәалашәо аҭыԥ убри. Аԥсадгьыл ахьчаҩ, апатриот, атәыла аиҳабыра анхарҭа ирҭеит. Ихатә ҩыза Илона Ҭарԥҳаи иареи ирааӡон ҩыџьа ахшара, арԥыси ацыԥҳаи. Еибашьра алагаанӡа 90 шықәса рзыкгьы ҳаҟан ара, аԥхьа Ҭырқәтәылантәи иааз. Леон иорден занашьаз Иџьаби Агрба 50 шықәса ракәын ихыҵхьаз. Иаԥхьаҟа агәҭакқәа иман ҳџьынџьуаа рырхынҳәразы, аха ицәа иалаз ачымазара дзацәымцеит. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Леон иорден занашьаз Иџьаби Агрба изку адырраҭара шәахәаԥш уахатәи ҳапрограммаҿы. Иахьа ашьыжь Аҟәа ақалақь Лакоба имҩаду ала макьана зхаҭара шьақәыргылам џьоукы автоматла еихсит 1974 шықәса рзы ииз Ерик Шәқьериа. Ахәрақәа зауз иаразнак ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаган. Аҟәа ақалақь апрокуратура ари ахҭыс азы ашьоуӷатә ус хацнаркит. Абри атәы анацҳауеит атәыла апрокуратура хада апресс-маҵзура. Инаалукааша аԥсуа шәҟәыҩҩы, апоет Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа лауреат Иван Константин-иԥа Ҭарба диижьҭеи 85 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз мҩаԥган Баслахәтәи абжьаратә школ аҿы. Аус мҩаԥгатәы иалахәын Очамчыра араион анапхгара, арҿиаратә интеллигенциа ахаҭарнакцәа. Баслахәтәи абжьаратә школ атрадициа бзиақәа змоу ҵараиурҭоуп. Ашкол ашҭаҿы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи еиҭарҳаз аҵлақәа ирыбзоураны еиҿкаауп апарк. Иара абраҟа Иван Ҭарба имшира аҽны иаадыртит апоет ихьӡ зху амемориалтә ӷәы. Ашколтә паркгьы ихьӡахырҵеит. Иван Константин-иԥа Ҭарба раԥхьаӡатәи иажәеинраала акьыԥхь ианылеит 1937 шықәсазы. Иара дравторуп иакымкәа ароманқәеи ажәеинраалақәа реизгақәеи. Ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа еиҭаргахьан Асовет Еидгыла ажәларқәа рбызшәақәа рахь. Иван Ҭарба аԥсуа литература иазынижьит акыр ибеиоу, зыхәшьара уадаҩу аҭынха. Арҿиара анаҩсгьы Иван Константин-иԥа инапы алакын ауаажәларратә усгьы. Аамҭак азы аус иухьан Аԥснытәи АССР аҵаралашара аминистрс, далыԥхьан СССР иреиҳаӡоу Асовет адепутатс. Иван Ҭарба диижьҭеи 95 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз аалыртит Баслахәтәи абжьаратә школ адиректор. Иван Константин-иԥа Ҭарба 95 шықәса ихыҵран азгәаҳҭо, даҽа зныкгьы шәшьапы еихыжәгеит ари ашҭахь, ара, раԥхьаӡа ишьаҿа ахьеихигаз, ашкол ахь дахьымҩахыҵыз анаҩсан, амҩаду ахь, аԥсҭазаара ду ахь ашьаҿа ахьыҟаиҵаз. Аха маҷк ҳгәы ҳнархьуеит. Акырынтә Иван Ҭарба арахь ицымҩахыҵхьаз иҩызцәеи иареи иахьа иахьҳалагылам. Аха урҭ ихырҵаз ахьтәы цҳа ҳақәсны ҽазныкгьы ҳаиԥылеит. Анаҩс ажәа рыман ашкол хәыҷқәа. Дара исахьаркны ирыԥхьон Иван Ҭарба иажәеинраалақәа. Адунеиаҿ ишабу еиԥш, саргьы зны схәыҷын, анасыԥ зегь шазыԥшу еиԥш, сангьы дазыԥшын. Адәы сықәуп сҳәар салеиуа, исыман ҽы саҷын, ус искымыз ақәа анлеиуаз, сшьапқәа ус ихтын. Адәы сықәуп иахьа хәлаанӡа, схәыҷра ус саҿын, дшыгәаҭеиуаз сара саанӡа сан аҩны дыԥшын. Ахәылԥаз иалахәыз ашәҟәыҩҩцәа рықәгылараҿы ирҳәон Иван Ҭарба аус ахьиуазаалакгьы еснагь ҳмилаҭтә интересқәа рыхьчара дшазықәԥоз. Даара аамҭа аныбааԥсыз, апартиа обком аҿы аус иуан. Усҟан аԥсуа бызшәа аҟазаареи аҟамзаареи, ашколқәа рыҟазаареи рыҟамзаареи даара иҿахара дуқәа анцоз аамҭазы, иаҳҳәап, иааԥҵәаны ҳхаҵаҵас, аԥсуаҵас ихы мҩаԥигоит. Поетк иаҳасабала Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла акыршықәса деиҳабын. Асовет ҳәынҭқарра, нас, агазеҭқәа ҳауан, ажурналқәа ҳауан Москватәи, аҟьараҳәа асовет шәҟәыҩҩцәа рхадара ахьааилагылоз, зажәа ыҟаз, зыжәлар рлитература изыхьчоз, иахаҵгылаз, пату змаз уаҩын. Ишыжәдыруа еиԥш, 1947 шықәсазы зегь реиҳа агәаӷьра змаз, ахаҵара злаз хҩык аԥсуа интеллигенциа ашәҟәы рҩит, аԥсуаа руаза анҵаны Москваҟа ирышьҭит, иашышит Георги Алексеи-иԥа Ӡиӡариеи Шьаҟрыли Баграт Шьынқәбеи. Убри ашьҭахь акраамҭа хьшәашәаран, аӡәгьы ҿиҭӡомызт. Убри ашьҭахь дгылеит Иван Ҭарба. Раԥхьаӡа ажурнал «Чёрные гости» ҳәа ианылаз иповест ахьчара анаҭахха, ақырҭқәа дара рхаҿы абри аповест аҿы ианырба, иара дгыланы, исыхьлакгьы исыхьааит ҳәа абри аповест ахьчара ихы иадиҵеит. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа ахәылԥазы аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит иара сҩаӡара ҳаракыла иахьымҩаԥыргаз азы. Аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура, аԥсуа ҟазара, ҳаԥсуа қыҭақәа рҿы ҳҿарацәа, ҳхәыҷқәа иныҟәырго иҟанаҵы, ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа Дмитри Гәлиа зуасхыр шьҭеиҵаз ҳаԥсуа шәҟәыҩҩыра, уи иазышәаҳәаз ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа, иахьа зыԥсы ҭаны абра иҳамоу, иаҳзааиз Алексеи Лача-иԥа, Теренти Михаил-иԥа, Анзор Кәыкәа-иԥа, Анатоли Лагәлаа, Вахтанг Аԥхазаа, шәара убырҭ ахьыҟаразын шәыбжьоуп, урҭ ишьҭарҵаз ауасхыр шәара амҩаԥгара шәаҿуп. Ҳара абра ахәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьаз, ашәа зҳәаз, икәашаз, абарҭқәа зегьы ҳашәҟәыҩҩцәа ирҩызгьы, иаԥырҵазгьы, еиҭазҳәо, ҿырҳәала изҳәо, иныҟәызга ныҟәо, ҳаԥсуара аԥсы ҭоуп, ҳаԥсуа жәлар аизҳара амҩа иануп, ҳҳәынҭқарра аизҳазыӷьара азыԥшуп. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз еизаз рҟазара ддырбеит аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә гәыԥқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз аиааира аҳаҭыр азы ҳреспублика араионқәеи ақыҭақәеи рҟны имҩаԥган еиуеиԥшым агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ руак иазааҭгылоит Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа. Ҳазҭоу ашықәсазы иижьҭеи 100 шықәса ҵуеит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан икамшәа ахьӡ зчаԥаз артиллерист Владимир Харазиеи аԥырҩы Қьаазым Агрбеи. 1942 шықәсазы иааидкыланы Кавказ ажәларқәа зегьы рахьтә раԥхьаӡа Владимир Харазиа СССР афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан. Қьаазым Агрба иакәзар, икомандаҟаҵаҩцәа абри аҩыза ахьӡ ихҵаразы изныкымкәа ашәҟәқәа шынарышьҭхьазгьы, уи Сталин инапы аҵаимҩит. Қыҭак еицылҵаз, еиқәлацәаз иижьҭеи 100 шықәса аҵра аҳаҭыр азы, дара Хьыӡ-Џьырхәа ақыҭантәи абжьаратә школ ашҭаҟны игылоу абаҟақәа рышҟа инеины ашәҭқәа шьҭарҵеит ақыҭауаа, абри амш азгәаҭаразы имҩахыҵыз асасцәа. Аҟәатәи 10-тәи ашкол Владимир Харазиа ихьӡ зху акласс аҵаҩцәа аԥхьеит афырхаҵа изку ажәеинраалақәа. Мырӡи жәытә аахыс ҳабызшәа ирҿыцуа иаҳҳәоит иахьа ара. Миллионла ирацәаз ҳакәызшәа, иахьагьы ҳанхоит Аԥсынра. Ахаҵа ихаҵа, афырхаҵа, Аԥсны ахьӡ ҭызгаз арԥыс хаҵа, ахаҵа ӷьеҩ, арԥыс бзиа, уи Володиа Ҳаразиа. Анаҩсан ашкол аклуб иазымкуа еизаз рҿаԥхьа иқәгылаз ари аиԥылара аиҿкаара зџьабаа ду алоу ашкол аиҳабы Назырбеи Габниа, аҭоурых арҵаҩы Валери Гыцба инарҭбааны иазааҭгылеит икьаҿаӡаха афырхаҵарала иҭәыз Владимир Харазиеи Қьаазым Агрбеи знысыз амҩа. Араион абыргцәеи аибашьра ду аветеранцәеи рхеилак аиҳабы Сергеи Чагвитаӡе дазааҭгылеит Аиааира ду 70 шықәса ахыҵра аламҭалаз Владимир Харазиа ианашьаз ахьтәы еҵәеи Ленин иордени Аԥсныҟа раагаразы имҩаԥгаз аусуреи Қьаазым Агрба СССР афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵаразы иазгәаҭоу аусқәеи ртәы. Анаҩс иқәгылеит ашкол хәыҷқәа, ажәеинраалақәа рыдагьы, урҭ рықәра иаҭәоу мчратә ҟазара ҳаракыла инарыгӡеит аԥсуа ажәытә ашәақәа. Еизаз рҿаԥхьа иқәгылеит, ахәаԥшцәагьы гәахәала ирыдыркылеит аҭыԥҳацәа рансамбль Гәында. Араион аҵара аҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа лықәгылараҿы иазгәалҭеит. Ҽаанбзиала шәнеиааит еизаз зегьы. Иахьа, ҳәарада, ҳазлахәыз аусмҩаԥгатәы ихшыҩрҵагоу, иааӡагоу ахәыҷқәа рзы ҳара ҳҭоурых даҽазныкгьы абарҭ адаҟьақәа раартра, ҳара ҳзыҳәангьы, ҳара ҳазлааӡаз абарҭ ахҭысқәа рыла, Владимир Ҳаразиа иоума, Агрба иоума, ас еиԥш иҟоу, иахьа шәара шәгәы ишәнамырҳәо арҭ ахҭысқәа аиҳабыратәи абиԥарақәа ирныруа ианыҟала, убырҭ иҳааӡо ахәыҷқәа иахьа ирныруа ҳара ианаҳзыҟаҵа, ус анакәха, ҳара баша ҳара ҳуал наҳагӡазар ҟалап. Иахьа Џьырхәа ақыҭан инхоит ҩыџьа аибашьра ду аветеранцәа. Урҭ руаӡәк Дараҭиа Қапба иҳәеит. Аныҳәа ду ахьӡала абас ҳаиҿкааны ҳныҟәызго зегьы даараӡа иҭабуп. Зхы нақәызҵаз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳаиҳабацәа џьнаҭ рауаат, рыхьӡ камшәо Анцәа дуӡӡа иҟаиҵа. Бзиала рнеишьа шәықәшәааит, ибааԥсу уаҳа шәааигәара имааиуа Анцәа дуӡӡа иҟаиҵа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Маи мзазы имҩаԥысраны иҟоу ашьапылампыл азы ачемпионат асасцәа 100-ҩык иреиҳаны асасааирҭа Аиҭар иҩнаҵахоит. 400-ҩык иреиҳаны зныкала издызкыларц зылшо аԥсшьарҭатә комплекс аҿы бжьаратәла аеконом-класс иаҵанакуа ауада 1200 мааҭ иаԥсоуп. Иҟоуп алиуксқәа 10. Уаҟа уахыки-ҽнаки аԥсшьара ахәаԥсахь иалоуп мышкы хынтәтәи акрыфарагьы. Асасцәа рыдкылара ишазыхиоуи акурорттә сезон азы аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуеи ртәы еилылкаауан Елана Лашәриа. Аҳәынҭқарра аиҳабыра рыӡбамҭала КОНИФА ачемпионат иалахәу асасцәа 100-ҩык иреиҳаны Аиҭаратә ауадақәа ирыҩнаҵахоит. Урҭ рзы ҷыдала иалхуп фышықәса раԥхьа акапиталтә ремонт зызуз аихагылақәа руак. Асасцәа рзы иаԥҵахоит ирзыманшәалоу аҭагылазаашьақәа. Урҭ мышкы аҩныҵҟа хынтәи ракрыфара еиҿкаахоит Швециатәи асистемала. Был президент КОНИФА, который приезжал сюда, сам смотрел. Он был у нас где-то полгода назад. Он сам посмотрел нашу территорию, наш номерной фонд. Ему понравилось. И поэтому они приняли решение, они ряд объектов смотрели, вот, и всё-таки решили остановиться здесь у нас. Вот. Был у нас на днях буквально премьер-министр, мы ходили вместе, смотрели условия размещения, питания и так далее. Ну, мы, в принципе, мы готовы к приёму людей. Мы, конечно, там привели в порядок наш номерной фонд, какие-то мы сделали освежительные работы провели, хотя этот корпус считается новым, он после капитального ремонта. Еицырдыруа аиҭаракурорттә сезон азы аԥсшьацәа рыла иҭәуп. 60 шықәса зхыҵуа ари акомплекс аҭагылазаашьа бзиоуп. Аибашьраан араҟа ақырҭқәа рыштаб еиҿкаан, ауадақәа рыбган, амца дыркын. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы етап-етапла урҭ еиҭашьақәыргылан. Иахьа араҟа иаартуп ауадақәа зегьы. Зныкала аетар 450-ҩык аднакыларц алшоит. Ҳазҭало акурорттә сезон азы аԥсшьарҭаҿы аҭыԥқәа зегьы ааныркылахьеит. Курортный сезон у нас практически начался. Значит, мы принимали группу с 1-го числа, у нас был заезд, была большая группа, они уехали. Сейчас у нас есть, конечно, отдыхающие, но их не так много, где-то порядка 60 человек. Вот. Ну, к концу месяца мы ждём большой заезд, это порядка где-то 300 человек. Бжьаратәла аеконом-класс иаҵанакуа ауада 1200 мааҭ иаԥсоуп, иҟоуп алиуксқәа 10. Уаҟа уахыки-ҽнаки аԥсшьара ахәԥсахь иалоуп мышкы хынтәи акрыфарагьы. Аиҭар иамоуп 700 метра анаурылара змоу ахатәы ԥшаҳәа. Уи иахылаԥшуеит есҽны, идрыцқьоит. Иазгәаҭатәуп ари апансионат ишақәу акредит. 2010 шықәса рзы дара аҳәынҭқарраҿы иргеит 30 миллион мааҭ. Уи алоуп адәахьтәи аҩныҵҟатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зламҩаԥгазгьы. Акредит иахшәааз ашәахтә иартәахьеит 50 миллион мааҭ иреиҳаны, убри аамҭазы игаз акредитгьы аргьежьра иаҿуп. Ҵыԥх аиҭар 4000-ҩык аҭаазар, ииасуа ашықәсаз урҭ рхыԥхьаӡара 5000-ҩык иреиҳахоит ҳәа иԥшуп. Наша ценовая политика заключается в том, чтобы не завышать реальную стоимость, которая существует. Для чего? Для того, чтобы мы вообще, задача наша заключается в том, чтобы принять побольше людей. То есть мы работаем на объёмах. Вот, конечно, мы подняли где-то на 7-8% по сравнению с прошлым годом. Самшитовая роща, Дельфин, Атриум Виктория, Олимп, Леон уҳәа зыхьӡ ахара инеихьоу аԥсшьарҭатәи ҩнқәа сынтәатәи ашықәсазы хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа ирзыԥшуп. Ҳәарада, адунеи аҿы ишьақәгылаз агеополитикатә ҭагылазаашьа иахҟьаны зыԥсшьара Аԥсны изхызгарц зыӡбазгьы маҷҩӡам. Абас ала, аекспертцәа ражәақәа рыла, ҳтәыла атуризм аусхк аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы акыр аҽарҭбааит. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицунда ақалақь ауааԥсыра иазгәарҭеит адунеи амш. Уи инамадан аекологиатә сабша мҩаԥган. Ақалақь агәаны игылоу иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьеи апарк хадеи рҿы аусурақәа еиҿнакааит Аԥсны асоциал-культуратә аԥшьгарақәа рфонд. Абжьааԥны еиԥш апроект аинформациатә цхыраара анаҭеит аилахәыра Аҟәафон. Шьыжьы инаркны аҳәҳәагақәеи аимсакқәеи кны ари атерриториа иаҵанакуа адгьыл аҳаскьыни абыӷьқәеи агәамсама иқәыргон ауснагӡатә иалахәыз. Сынтәа адунеи амш мҩаԥыргеит афырхацәа ргәалашәара иазку иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьеи апарк хадеи рҿы. Уи рхы аладырхәит ақалақь ауааԥсыреи афонд алахәылацәеи ашкол хәыҷқәеи. Атерриториа еилырганы еиҭарҳаит ашәҭқәеи аҵлақәеи. Апарк ариаҵәаразы аусурақәа мҩаԥган Аҟәа ақалақь аландшафттә архитектор Наала Мирзаиан лабжьгарақәа рыла. С Фондом социально-культурных инициатив Абхазии я сотрудничаю с первых дней. Когда поступают предложения, всегда стараюсь помочь по мере возможности. Работа по данному проекту велась около 2 месяцев. Мы подобрали ассортимент декоративно-кустарниковых форм, состоящий из зелёных насаждений и красиво цветущих насаждений. Хҭацәыхак ҟамҵакәа акциа иалахәыз зегьы аусура иаҿын. Дасу ҭакԥхықәрала иазнеит ари аус. Избанзар, аԥхьаӡа иргыланы ауаҩ иоуп адунеи аекологиа аԥырхага азҭо. Уи уажә ҳазымхәыцыр, иалшоит ҳаԥхьаҟа харҭәаашьа змам ааха аиур. Мы сотрудничаем вместе с фондом. Ну, собственно говоря, у нас проект на долгосрочную перспективу, будем помогать во всём, чем можем. К нам обратились недавно, ну, как бы мы вот сегодня собрались в своём немногочисленном коллективе, но тем не менее здесь представлены школьники, администрация города и депутаты, которые вместе сообща занимаются озеленением. Жәларбжьаратәи акциа «Адунеи амш» 1970-тәи ашықәс инаркны имҩаԥыргоит еиуеиԥшым атәылақәа рҿы. Иара азкуп ааԥынтәи аекологиатә усмҩаԥгатәқәа. Аԥсны акәзар, уи уаанӡагьы имҩаԥыргахьан, аха араионқәа зегьы алахәымызт. Акциа хықәкыс иамоуп иааҳакәыршо аԥсабара ахьчареи аизырҳареи, аԥсахаҵареи рҿы ауааԥсыра радыԥхьалара, иара убас аекологиатә культура ашьҭыхра. Мы хотим приобщить к этому делу молодёжь, которая подрастает, чтобы они могли делать что-то приятное для своего города, так как парки, которые есть здесь у нас и парк Славы, ранее не проводились никакие работы по благоустройству, и мы решили провести подобное мероприятие. И, как вы видите, сегодня мы высадили огромное количество деревьев, цветов, и надеемся, что эти растения будут радовать наших жителей и гостей нашего курортного города. Иазгәаҭатәуп Емилиа Калаиџьан лгәыҳалалратә фонд Мадонна Лили Аԥсны асоциал-культуратә аԥшьгарақәа рфонди акыр шықәса аусеицура шрыбжьоу. Азеиԥш проект анагӡаразы лара Пицунда ақалақь ауааԥсыра аиҭаҳатәқәа ҳамҭас ирылҭеит. Иара убас аусеицура рыбжьоуп аилахәыра Аҟәафони дареи. Убри инамаданы еснагь урҭ апроект аинформациатә цхыраара арҭоит. Агәаҳәара змаз зегьы алшара рыман алотареиагьы аҽалархәра. Уи еиҿкаан акциа аԥшьгацәеи уи адгылаҩцәеи рыбзоурала. 38. 38. Иҳакәыршоу аԥсабара ахьчара Аԥсны асоциал-культуратә аԥшьгарақәа рфонд ахықәкы хадақәа ируакуп. Адунеи амш еиԥш иҟоу аекологиатә усмҩаԥгатәқәа хымԥадатәуп ауааԥсыра рыбжьара ҳамҭазтәи аекологиатә проблемақәа рзы адыррақәеи урҭ рыҳасабразы лабҿабатәи арбагақәеи рзы. Урҭ аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны, хыԥхьаӡара рацәала ауаа раԥхьаӡа иргыланы аҿар рыхдырраҿы иааиуеит иҳакәыршоу аԥсабара, ҳаиҷаҳалар шакәу. Сима Аргәын, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы анырра анаҭоит иҳараку аҳаирқәыӷәӷәара. Ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳауақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Ԥсҳәы уахынла 5 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом, аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит. Лаҭа уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 8 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит. Очамчыра уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 10 градус, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 11, ҽынла 22 градус. Пицунда уахынла 10 градус, ҽынла 22 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 11, ҽынла 22 градус, Афон Ҿыц уахынла 12, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 11, ҽынла 22 градус. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, сара бзиараз ҳәа шәасҳәеит, уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.